FM 957 klukkan orðin rúmlega 4. Það virkur dagur, það þýðir aðeins eitt að FM 95 Blöð hefur hafið göngu sína þennan þriðjudaginn. Já, og það er ekki verri maður heldur en Sveppi Krull sem að situr hérna með Blöð með sín. Eins og alltaf á þriðjudum, þannig að það er ávísun á fjör, enda ert þú fjör og stuð bolti Sverrir. Það er hárrétt, sjúklega hress, alltaf brjálæðislega hress, aldrei í fílu. Reyndar þegar þú ert í vonduskapi, þá eru færri í eins vonduskapi. Þú ert svolítið ökklið eira, annarkvort ertu alltaf hress eða mjög fúll. Já, brjálaður. Þá læt ég menn heyra! Hvernig sá ég aftur síðast mjög fúlan? Þetta ekki? Það er rosalega síðan, eða ekki? Já, ég þarf reyndar að vera blind hauga, hérna... Drukkinn og ógeðsluður til þess að þetta í gýrin sem ég er að tala um. En svo við sögðum, og þá er orðið mjög langt sem við sáum þannig að ekki eftir að drekka mikið þessa dagana. Nei, ég er líka búin að þroskast svo svakalega. Já, og það er eitthvað sem ég þarf að fara að gera, það er að þroskast. Því að ég kvatti Janúarblöð helgina og gæti óskað þess að ég aldrei kvatt hann. Já, Janúarblöð er sem sagt maður sem að drekkur ekki. Já, hann drekkur ekki í janúar. Já. Þú breytist, þú varst ekki hérna í gær. Nei, ég fór í gamla góða fílingi mín þessa helgina og breytist ég auðvitað Blöð aftur. Já, og mistir dag úr vinnu, sögum ölfunar, ekki starf? Nei, hún er ekki þannig, ég var nú á ferðalagi og var búinn að fá frí á mánudegi því að ég átti flug heim í gærkvöldi. Já, hvað kallar þú ferðalag? Ég fór til New York, nefndi þar og kíkti svo aðeins til Atlantic City sem er þarna rétt í New York. Já. Og fór að sjá David Guetta og kíkti á Super Bowl leikin með New York búum. Þannig að það var mjög gaman. Horfðir á hann bara eitthvað á einhverjum pub? Já, eða svona risa staða sem var hellingur og svona Giant fans að horfa, mjög gaman. Ok, en nú eru margir þarna úti sem að sitja í bílum og við útastæki og lesa á milli línana. Lesa hvað? Hvað er í Atlantic City? Hvað er Atlantic City? Já. David Guetta var að spila þar. Já. Ok. Hann er DJ sem á fullt af geðugulögum sem við spilum mjög mikið hérna FM og við áttum með á hann, þess vegna fórum til Atlantic City, engin önnur ástæða, ekkert annað að gera þar. Ok. Fyrir ykkur hinn sem eru ekki búin að fatta þetta, googliði Atlantic City. Nei, það er ekkert launung að mála, Atlantic City er litli bróður Vegas. En við fórum samt þangað, ég, Hugi og Sverrir og fleiri til þess að sjá David Guetta, þannig að hættu þessu bulli. Plus eða mínus? Skiptir ekki máli. Það var gaman. Það er smekksnisa hjá okkur Auðunni Blöndal hérna í dag á þessum yndislega þriðjudegi. Já, vota þriðjudegi segi ég, það er búið að rigna mikið. Já, það er skíta veður, en við ætlum að hafa það kósí og skemmtilegt hérna með ykkur alveg til 6 í dag. Við erum með, símtali Sverrir Þór Sverrisson sem er samt ekki Sveppi en heitir það sama og er orðin mjög þreyttur á því að vera, líkt við þig, líkt við alltaf vera að ringja hérna að byrjum að skemmta, við gerum aðt í honum. Svo ringdum við í Dæju systir því að hún á afmæli í dag. Já, systir. Já, og þar komið nú sláandi fréttir frá henni. Svo ætlum við að tjekka aftur á Apple-búðinu og aðtóa hvort að Sveppi getur fengið vinnu við að búa til iPad að nakin. Já, þeir skell alltaf á okkur eiginlega. Já, þannig að, og svo fastir liðir, þannig að þetta verður, smekksneisa í okkur, en byrjum þetta á Ollie Murs. Skips a Beat syngur Ollie Murs á þessum þriðjudegi og eins og alltaf á þessum tíma dags að þá er komið að slúður pakka dagsins og Sveppi, ertu spenntur fyrir slúðurinn í dag? Já, ekki? Nú er ég spenntur. Já, ég ætla að byrja slúðrið á Brad Pitt og Angelina Jolie. Brad Pitt og Angelina Jolie. Já, það er leikarinn þarna. Já, þetta er endar ömulegt slúður. Brad Pitt viðurkennir að hann sér oftar morgumatinn fyrir börnin heldur en Angelina Jolie. Og hann segist vera oftast vaknar á undan henni. Hann sé mun meiri morgun manneskja heldur en Angelina Jolie. En hins vegar ef að krakkarnir eru þreyttir að þá hikar hann ekki við að gefa þeim Coca-Cola á morgnana. Og það er svona hans, veist hvernig við segja þetta á íslensku, það er svona hans litla leyndamál eitthvað. Það er ekki meira leyndamál en það að koma í slúður og F95 Blöð á Íslandi. Snuðið það, Brad. Þetta er svona eins og ef það er til Coca-Buffs heima hjá mér að mögulega gef ég þeim Coca-Buffs Já, mér finnst hann svo steikt Sveppa, þú sé dóttin í eitthvað svona pappa maður. Já, þetta er bara svona að vera fullorðinn. Þú varst sjálfur að setja sigur út á serjósið þitt, sko. Já, og serðu, það rættist núr þér. Já, hann var ekki krakkarnir að fá eitthvað svona aðeins á mótana. Sigur er mesta eiturlyf heimsins. Já, sigur er enda viðbjóður og þetta er enda ég get ekki bara gefið börnunum mínum Coca-Buffs alla daga, sko. Nei, þú veist ég get ekki sigra draslið. Nei, ég er ekki að tala um það, Sveppi. Þú getur farið milliðinn og hvernig þú varst og það sem þú ert að gera þessu börniðinu. Já, bara þegar maður er orðinn ábyrgur faðir, þá það maður standundi væntingum. Já, þú verður samt að leyfa þeim aðeins.
Auðvitað leiði ég þeim, auðvitað. Já, dauðvorkinu sem fangelsisbörnum hann. Alls ekki, þeim líður svo vel. Börn þurfa aga. Já, en finnst þið mikið alltaf gaman að fara til ömmu og afa Sverris og Já. Þar fáði fráspila og... Þar keks á bóðstólunum. Já, ánægði með þau. Herðu, það var það seinna slúður í dag, ég veit að þetta er lélögu pakki, best afsökun á því. En Bruce Willis er mjög ósáttur við Aston Kutcher þessa dagana. Aston Kutcher á reyndar afmæli í dag, ég held að hann sé 36 ára og óskonum til hamingju með það. En Bruce Willis vil meina að Aston Kutcher hafi farið skelfilega ráðið sínum eftir hann skildi við Demi Moore og vill svona eiginlega kenna honum hvernig komið höfuð fyrir Demi. Hún er náttúrulega núna í tómi tjóni, hún er búin að fara í meðferð og var bara á einhverju fyllir með dóttir sinni og átti vist að vera að taka eiturlyf þar og það er allt í apaskít hjá henni og Bruce Willis kennir Aston Kutcher þetta og er þetta bara ég eða er það maður sem þú vilt ekki að sé pirraður út í þig, Bruce Willis? Það er svona, það er til margir menn sem mættu fyrir eitthvað svona að vera pirraður út í mann. Já, ég myndi ekki vilja mæta honum út á götu eftir að hafa verið búin að fokka illilega upp í fyrirhandi konuna, sko. Nei, nákvæmlega. Sem á með honum börnin. Já, og líka því að Bruce Willis var búin að taka hann pínu svona undir sinn vendavæng og var búin að blessa sambandi og allir voru vinir og svo tekur bara Aston Kutcher og ruglar þessu öllu upp. Já, og það, ég er eiginlega sammála, ég held að Aston Kutcher hafi eyðilagt Demi Moore. Já, við skulum ekki vera alhæfa það hérna, við erum í einhverju búri á Íslandi svo uppi, sko. En já, hann er sem sagt vondegaurinn í öllu þessu, en svo er það loka slúðrið, það er hún Joanne Rivers, veistu hver það er? Joanne Rivers? Já, hún er með einhverja sjónvastætti. Nei, jú, það er rétt. Já. Hún er með þarna þætti á í sem heita eitthvað Fashion Police. Já, ógeðslega í framann, hún er svo köttur eitthvað. Já, hún var líka í Celebrity Apprentice. Já, ég veit hver þetta er. Já, hún er eins og köttur í framann. Já, hún er alltaf bara að hrauna yfir fatnaðinni á fólki. Já, að rakka allt og alla niður. En hún var að viðurkenna það núna í nýrri bók að hún er búin að fara í 739 litaðaðgerðir. Vá! Já. 739 litaðaðgerðir, enda hún lítur út eins og geimvera, sko, þetta er ógeðslegt. Varirnar á den daginn, hún er eins og rostungur, þetta var viðbjóður. Hvernig getur svona manneskja sem er eins og geimveru köttur og ógeðslega framann sjálf verið að rakka aðra niður? Já, hún er reyndar svona, það er akkurat þess vegna sem að hún er í sjónvarpi og svona, sko. Það er mjög fyndin, sko, þetta er góðu stand-up grínisti, sko. Já, og er alveg, en ég skil ekki akkur fólk er að rústa sér smettinu með þessum aðgerðum, sko. Hvað, myndið þú fara í litaðaðgerð einhvern mann? Nei. En þú var svona gamall og myndið vita þetta alveg heppnast og fengið það fritt? Nei. Ef ég verð gamall þá langar mig bara til að vera gamall, sko. Já. Og vera bara hrukkóttur, það er sjarmerandi. Það er líka skelfilegt að sjá lið sem er orðið 50 ára gamalt, 60 ára, sér eins og Madonnu hérna á Super Bowl helgin. Já, guð minn almáttugur. Það leit út eins og verið 23 ára. Já. Og maður bara svona, hún er jafngömul og mamma mín. Akkur leifir hún sér ekki bara að vera gömul amma, skil? Já, með reisn. Já. Og að því að, sko, maður sér það líka í andliti á alvöru fólki, sko, þegar það er lifað og það hefur lifað tíman að tvenna og... Sér nú bara andliti á mér núna, ég lifði... Þú lifðir helgina af og allt, sko. En þetta er rétt, fólk á að eldast með dignity, eins og við segjum. Já, rétt, já. Og, já, ósku við öllum sem hafa gert á Íslandi til hamingju með það. Veit að öll að hlusta á þessa stöð. En til að hlusta á lög eins og Heartbeat með Frey. Já, frábært lag þarna á ferðinni Johnny and the Donuts og lagi Coconutna. Alltaf gaman að hlusta á, hverju voru það? Þetta voru Frey með Heartbeat. Já, frábært. Heyrðu, Super Bowl helgina. Já, horfðu þetta? Nei, ég nenni ekki að horfa á þetta, sko. Já, ok, þetta er, sko, málið það hefur engin íþrótt vaxið hrætt í álitiðum á þessi íþrótt. Hún er hrikalega skemmtileg, það er mjög gaman að horfa á þetta. Já. Og það var allt geðbilað núti. Þetta er náttúrulega sér amerískt svolítið, sko. Já, og kaninn er líka svo fyndin, sko. Það er eins og það sem ég var að horfa á leikinn, það voru svona aðalega Giants aðdándur að þeir voru náttúrulega rétt. Hverju voru að spila? New York Giants á móti New England Patriots, sem þeir eru frá Boston, sem sagt. Já, ok. Og þetta er svo fyndin, þetta með svo að ferða á leiki ensku knattspyrnunu, sem þú verður að fara næstu helgi á Man U Liverpool. Þá eru lögreglumenn sem bara halda bara stuðningsmönnum frá hvort öðrum og engin pubbar, það má ekki Liverpool stuðningsmenn og Man U stuðningsmenn vera saman, skilurðu. Það er bara passað upp á þetta allt. En kaninn, hann er bara svo vitlaus. Það er allt bara svona, þú veist, allir bara með ostborgar og bjór og mætast bara saman í sama sal. Þá sástu bara fólk sem hélt með New England og hina sem héldu með Giants. Og þeir voru bara, Go Giants! No, go Patriots! Ha ha ha, yeah, go Giants! We're gonna win you guys!
vinir. Já, svo bara tróði þessi snakki og, veist, í Bretlandi þá eins og ég segi, það bara hermenn að passa að stuðningsmenn hittist ekki, sko. Það bara risa hestar sem að passa upp á það að andstæðingarnir mætist ekki fyrir utan völlin. Þannig allir bara með chicken wings og sáttir og bara, sástu nýju Toyota auglýsingunum og geðveik. Það allir bara að bíða eftir auglýsingunum og... Þetta svona fólk sem djúbstekir á sig puttana áður að neglurnar. Þú veist, þú eru bara hressir. Já, það allir í góða skapi eitthvað. Það hressa feitabólur. En þetta samt að þetta að aukast rosalega áhugin á þessu Íslandi. Já, en það samt svona alltaf bara einhver einn og einn sem að var að læra í Ameríku sem að bara dýrkar þetta og... Svona Henry Birgir á Twitter bara og... Já. Þú veist, bara sáu leikinn í gær. Maður bara, þetta alltaf nóttina og það enginn að fylgja. Það svona einn og einn sem að fylgjast með þessu. Reyndar. Og svo reglurnar í þessu alveg stjartfræðilega ruglaðar, sko. Menn bara hendin einhvern rauðum klútin á völlin og þá bara stopp allir og... Já, maður reynda fljótur að átta sig á reglunum. Þetta eins og, veist, reglurnar í þessu eru grín, þetta svo létt með að við til dæmis að horfa á handbolta. Já. Segjum þú aldrei spila handbolta, hvernig heldur þú að horfa á leikinn? Það ekki skotklukka, það ekkert, þú veist aldrei hvað að gerast. Nei, það þetta góð punktur. Dómarinn getur bara tekið leikinn í sína hendur. Maður getur spurt, hvað dæmd hann? Hann dæmdi leiktöf. Af hverju? Já. Þannig að reglurnar í þessu eru mun skemmtilegri. Það svo kona mér sagði, sko, Abbitu, ég skil ekki þessi íþrótt, ég alltaf að reyna að útskýra fyrir henni handbolta. Hún bara, hvernig allt í einu hlaupa bara 3 menn út af völlinum og 3 inn á. Skilurðu? Hvernig vitaði þetta og akkur gera þetta? Maður er alveg bara svona, nenni ekki útskýra, þú gleymið því strax, sko. Nenni að þegja minni horfa á leikinn. Já, ég væri bara til í að fara á Super Bowl til að sjá hálfleiksatriðið, sko. Já, stemmingin að það, reyndar, veist, ég engin Madonnu átáðandi, þetta var flott í hann, þetta var svona flott sýning. Ég veit það ekki. Ekki? Hún svo gömul, mann. Nei, samt, hún var bara ekki að sjá. Nei, hún alveg mjó og huggulega, skilur en hún samt ekkert eitthvað svona eins og einhver 18 ára danspía. Hún var bara að labba svo fullt af flottum dönsurum í kringum hana og hún bara svona Life is a mystery. Svo kom einhver rosa flottu dansari og snýr henni í hring og lagði hana niður mjúklega því að það var eins og hún var að brotna eða eitthvað og hún svona labbaði Vogue, ég tók alla svona slagarna og svo var alltaf ógeðslega flotti dansarar í kringum hana en hún alltaf svona eins og einhver brothætt stytta svo gufa hún bara upp það var svona Madonna á bara, veist, maður á bara að hugsa þegar hún var ung, sko. Í gamla daga, finnst mér. Já, samt flott sýning, það ekki að taka henni. Já, meða við, sérðu þegar að Rolling Stones á sviði, skilur. Það eru alvöru kallar. Þetta grínast talandi. Þú ert að segja Madonna sjórn og gömul, hvað er hún 50, hvað er Rolling Stones, nýraðir eða? 60 eitthvað. Og í sultu fínu formi. Jaggerinn, hann stoppar ekki þegar hann á sviði, sko. Hann hlaupandi út allt að díla við áhorfendur og syngja brjálaður. Já, Madonna var á milljónanna. Nei, hún var bara lappandi á milli einhverja kalla sem að snýra henni svo í eitt hring og allir alveg vei. Ég held að Madonna sé að glíma við sama vandamál og ég og þú, Seppi. Nú? Neitar að þroskast. Do it like a dude, eða gerðu það eins og töffari, eða strákur, veit ekki hvað hann að tala um þarna og drullu sama. Það styttist í að við hringjum í Sverrir Þór Sverrisson sem hins vegar ekki því Sverrir Þór Sverrisson heldur ekki Sveppin. Þú áttir einn alnafnaðinn á Íslandi og hann var í fjölmiðlum daginn að segja að hann væri hrikalega þreyttur og var alltaf verið að hringja hann og beða hann að koma að skemmta einhvers staðar. Við ákveðum að reyna að fíblast í honum hérna sjálfur fyrir dag. Ég hringdi í hann og svona hans og allt, gera allt vitlaust í fjölskyldunni. Já, við heyrum það hér rétt á eftir en talandi símtöl og fjölskyldur þá erum við að hugsa að heyra í systir minni því að hún fallega systir mín Dagbjörg Blöndal eða Dæja Pæja eins og ég kalla hana eða þegar ég að spila við hana og kalla hana Diarrhea hún á afmæli í dag, það fyrir virkilega töðuráni þannig að ég held að fara ekkert með töðuráni þegar ég kalla hana Diarrhea hún á afmæli þessi skvísa og við hringdum í hana fyrr í dag að heyra það henni leiðist nú ekki sviðsljósið jú, því við eins og öllum hinum í fjölskyldunum minna en við fengum rosalega upplýsingarúrni, heyrum við það eins Halló Dæja, hvað segir afmælisbarnið? Hvað? Er í beinna Er í beinna? Þátturinn byrja klukkan 4 Takk allt upp á þér Nei, takk allt upp til hamingju með afmælið Já, takk fyrir það Til hamingju, hvað segirðu gott? Til Sveppi? Ég veit það, ég veit ekki með hjóttarfannig Hvað er að við erum óskæð til hamingju með Hvað ertu gömul? Ég er 27 27 í dag, maður Hvað er verið að fagna þig? Bara á súsítrein Við erum bara á súsítreina Er það súsítreinuna? Nei, við erum kvöld Nó, á taka kærastar með það? Það er ákveðin að lýra eitt sambandi þær Ég er síminn eitthvað bílar Ok, nú heyrist ég þér Ok Hvað, fyrir kærastið með þér? Ég er ekki kærasta Nó, við þurfum að finna handa eitthvað strákorm
Við varum bara að byrja með nýjan dagskrárlið. Kærasti handa dagið. Nei, ekki gera það. Jó, er það ekki skemmtilegt? Nei. Þá voru menn alltaf að sækja og við heyrim yfir og spyrjum hvort þið lista þennan og... Oh my god, ekki gera það. Nei, hver er að fara með þér á súsíturinn? Okkur mér ekki bóðið? Þú má koma og Sveppi líka. Nó, vel gert maður. Það er öllum búið. Það er mamma og Maja og þau hana. Herra, mamma er á date, hún beilaði. Veitu hvað segir Mamma frá date? Já, hún beilaði. Hún herðu, við verðum að ná á henni núna, maður. Hringdi hana. Hún svarar aldrei þessu númeri, sko. Veistu hver það er það? Ja. Hver er það? Þetta segir sjómaður. Hvað segirðu? Sjómaður, veit ég. Einhver sjómaður, ok. Vel gert, maður. Vel gert, Dæja. Það er samt ekki að spila í útvarpinu. Jó, þetta verður alltaf Dæja Pæja og ammali, maður. Já. Við erum að spila þetta í útvarpinu. Þú mátt fá óskala. Hvað óskala viltu á ammælistaginn? Herra, ég vil dikta Cycles. Dikta Psychos. Já. Ok, herra, en hvað viltu skýra dagskrárliðin þegar við erum að finna handa kærasta? Ekki gera það. Jó, við finnum einhvern enn að kemur einhvern frábær strákur út úr því öllu saman. Nei, hvað? Jú, það er fullt af nettum strákum að núta að hlusta. Ég meina, hver er ekki verið að deyta sýstur auðvitað blöðskilu? Og Dæja Pæja, looking all flying shit. Já, herri, ok. Það er bæðið. Ok, ég skal að hætta baka. Tjaka upp baka. Hvað er þetta með fjölskeið? Hefur þið tekið eftir því? Þetta er bara ég sem er aðteglisokkur. Sko, Maja, hún er Herði bara, hún var ofsalega feimin og vildi ekki neitt og fannst og Maja sýsti skellir alltaf strax á okkur. Mamma er hætt að svara okkur, en mamma er að fara á date. Við verðum að ná á henni einhvern veginn. Það eru mestu gleði fréttir sem ég fengi bara síðan ég fætti 3. barnið, sko. Það er ekki að hringi beinni búið eftir það er hún ekki númeri. Það er ekki að reyna að hringja bara núna. Já, tjekka það. Já, ég vona bara hún að ekki vera að hlusta á viðtalið við Dæju, sko. En hún er ekkert mikið að hlusta á okkur, ha? Mamma? Já. Nei, við þarf eiginlega bara að vona sig að vinna, sko. Hringdi í gemsan. Já, mér það. Hún eitthvað þekkir ekki þetta númer, sko. Hún er bara frá date. Ég vil að segja mér frá því. Skipa bara ammali batsins fyrir öll fjölskyldan saman og súsitrinn. Nema mamma. Nema mamma. Hún er á stefnumóti. Hún er ekki að svara. Hún er verið að hlusta. Heldur að... Já, því miður. Heldur að sé að vinna? Nei, ég heldur að sé ekki að vinna, sko. Það var á Facebook-tjattinu, sko. Prófa að ringi í hana á gemsanum. Gemsanum mínum? Já, gera þetta með fánlagið. Allavega, Múta er ekki að svara og Nei, er en að hún er leiðin að date og veist það, ég krefst svara. Já, við verðum eiginlega að heyra í henni. Já, ég vil bara fá að hitta hann, manninn, sjómanninn. Já, herru, þú að hitta hann, ég þarf nú að fá að dæma manninn. Dæman? Pappa? Nýju pabbi. Nýju pabbi líkur. Það er þú nýju pabbi minn. Það er frá íðilega stefnumóti strax fyrir greið kúl. Viltu hafa áhrif á íslenska listan? Skráðu þig í FM Plus og taktu virkan þátt í valinu á vinsalustu lögum landsins. Íslenski listinn, alla laugardaga klukkan 4 á FM 957 og klukkan 5:30 á Stöð 2. Kynnar listans eru Brynjar Már og Erna Hrönn. Ekki missa af íslenska listanum á laugardaginn á Stöð 2 og FM 957. Smárabíó í samstarfi við Stöð 2 Sport 2 kynnir Risarnir berjast í þrívídd. Stórleikurinn Manchester United-Liverpool í beinni útsendingu á laugardaginn í Smárabíói. Í hágæða þrívídd og óviðjafnalegu mynd- og hljóðgæðum. Miðasala hefst klukkan 10 á miðvikudaginn á miði.is. Takmarka miðamagn í boði. Fyrstir koma, fyrstir fá. Tryggðu þér miða á risaleikinn Manchester United-Liverpool í þrívídd í Smárabíói á laugardaginn. Smárabíó og Stöð 2 Sport 2. Saman í þrívídd. Rauður risaslagur í ensku úrvalsdeildinni. Liverpool sló United út úr bikarnum á Anfield. Núna er komið að uppgjöri á Old Trafford. Manchester United Liverpool á laugardag. Fáðu þér áskrift í síma 512-5100 eða á áskriftarvef Stöðvar 2. Sport 2. Enski boltinn. FM 95 Blö er í boði. Auðvelt, fljótlegt og alltaf opið. Gretia.is. Lakkerón gerir þið ekki sköllóttan. FM 95 Blö. Alla virka daga frá 4 til 6 á FM 957.
10. febrúar, afmælisdagur Dæju systir. Hugi Halldórsson, góðu vinnur okkar, svo átti líka afmæli í gær, var 31 árs, óskum honum til hamingju með það, menn að hlusta. Já, hann er 31. Þetta bóskonum nóg oft til hamingju þessa helgina, svo sem. Já, Hugi, ofur Hugi. Ofur Hugi, átti afmæli í gær og Dæja systir í dag. Margir með afmæli núna. Langt síðan að maður hefur heyrt eitthvað frá ofurhuga maður. Já, ég var nú að reyna að fá hann til þess að fara í gallan aftur daginn, það var bara eins og að biðja Guð gull. Hann er ekki alveg tilbúin að fara aftur í gulla búningin sinn. Nei. Það er svo skammið sín eitthvað fyrir ofurhuga tíðanbilið sitt. Hann er, já. Sem er sorglegt, sko. Já. Ég veit ekki. Ég, sko, þarf maður að borga honum eitthvað fyrir það? Já, ég held að... Hvað kostar að fá huga í búning? Bara svona fyrir fólkinn út í bæ sem ætlar að fá hann í afmælið sitt. Já, til dæmis, ætlaði myndi gera það? Nei, aldrei. Nei, en fyrir kannski einhvern svona... Já, við ætlum að rifja upp það sem var að gerast fyrir 10 árum. Já, við ætlum að gera það auðvitað og Sveppa, hann hafði engan áhuga á því, mástu. Nei, hann tók það alveg þvert nei. Já, það var svo bara eitt ykkur að slæma minningar af þessum karakter. Já, af því þetta var svo flott og skemmtilegt. Já, þetta var mjög skemmtilegt. Að geta hengt honum í allt sem við þorðum ekki í. Já. Það var mjög kosi. Eins og hann líka illa með þetta. Herri, ég var nú að reyna að tjekka þetta út í Bandaríkjunum hérna í New York. Ég heyrði, það var alveg sama inn á hvað staði ég fór og hvaða útastöð ég var að hlusta á í bílnum. Ég heyrði aldrei Charlies. Pirrandi. Já, þær eru náttúrulega að reyna að meika það núti. Það eru út í LA. Ég heyrði aldrei Eat Me eða neitt. Já, guð minn góður, sko. Hvað? Nei, þetta er bara svo hræðilegt. Nú? Nei, veist þetta, sko, það er svo fyrir auðvitað, hérna, ekki fara með mig í þessa umræðu, sko. Nei, hvað? Nei, sko, þær fara út, sko, þær eiga... Voru hljómsveitir Nylon. Já, og þær eiga heiður skilin. Það, sko, ég bukta mig og beigi fyrir því að þær skuli hafa farið út til Hollywood og reynt að meika. Já. Það er bara fallegt og göfugt. Ekki spurning. En að semja lag sem heitir Eat Me eða láta einhvern semja fyrir sig það er of langt. Fyrir hverjar eru þær að syngja? Eitthvað ólinga held ég. Það? Og hvað meinaði með þessu Eat Me? Og hvað meina þú? Hvað meina ég? Þetta er bara Eat My Pussy eða þetta er bara Lick My Ass band eitthvað. Þetta eru stelpur sem voru í hljómsveitinni Nylon á Íslandi og það gaf út lag á barnaplutunni bara Ég er furðuverk. Endurtóku lag eftir Ruth Reginalds. Ég á augu, ég á eyru og ég á lítið skrítið nef. En svo allt í einu bara... 7 ára setna, Eat my pussy, eat me. Við veist, og þær heita ekki bara venjulegur nöfnum í dag. Nei, þetta er Alma Goodman. Já. Og það er sko Steinun Camilla Stones. Já. Og Clara Elias. Og hvað er Alma Goodman? En það er... Dóttir John Goodman. Bara... John Goodman ælt henni bara. En það var sann sko, í lagi heiti bara Eat Me. Þú ert að bæta við P-orðinu þarna, sko. Ég veit það, en... Þú veist, read between the lines. Já, það þarf engan kjarnorku sérfræðing til þess að átta á því hvað það er ætla að láta geta. Nei. Þetta er ekki epli í myndbandinu, þetta eru þær. Og svo heyrði ég nefnilega því fleygt, sko, að ástæðan fyrir það er ekki alveg að það er náttúrulega ekkert grín að meika það núti. Og svo eru náttúrulega líka fullt af tónlistafólki sem er ekkert beint að meika bara eins og Beyoncé Knowles. En eru bara að vinna sem tónlistafólki. Og lifa bara á því og eru bara, veist, við Íslendingar þurfum alltaf, býtu, ég hef aldrei séð þar framan á Hello, sko. Nei, en það er samt alveg að lifa á tónlistinni sinni úti, sko. Já, en þær eru hins vegar að reyna að meika svona eins og... Svo eina sem ég bara spá, ég kann alveg vel við allar þessar stelpur, en ekki að verða bara svo gamlar í þetta. Já, það er nefnilega máli, sko. Af því að, veist, allar þessar stelpubönd einhvern veginn, þetta er alltaf 18 ára stelpur eða eitthvað svona. Já. Það er ekki bara að vera 30 ára, eða hvað er þetta? Þetta er svona 26, 7, 8 ára kannski, eitthvað svona, sko. Gefur sér kannski 2-3 ári í viðbót. Nei, veist það, en hvað er Beyoncé Knowles gömul? Hún er áringar nýjan, 30 held ég. Já, hún er búin að splitta sig út úr þarna bandinu. Já, hún er hætti í svona Destiny's Child rugli, sko. Já, af því að hún er á tónlistarmaður núna. Já. Menna þær eru svona eiginlega að byrja. Já, sem eitthvað gelluband. Já. Sem er að detta á 40-aldurinn. Já, eina sem var líka sorglegt með Nylon hérna á sínum tíma, sko, hérna þetta Charlies, það var þetta vídeo þarna fyrir Monitor-blaðið. Þá fekk ég svona fyrsta kjánarhóllin minn, sko. Hvernig var það? Það var hún að tróða puttunum allt upp í kókuhásirinn sem var að æla þarna þessi ljósarða, Alma. Já. Þetta er það ekki, Alma ljósarði ekki? Alma Goodman. Já, Alma Goodman, hún var alltaf með puttan eitthvað svona upp í sér og eitthvað glingur á hún svona og þetta var bara vond. Já, svo myndin af þeim að Monitor, sástu hana? Já, það var bara eins og klámblað.
Já, veist það, einar hélt bara klofið Já, ég er að segja hélt það. Brjóstið. Maður bara svona... Það allt orðið eitthvað en... Já, bara svona, heyrðu, við erum ekki alveg að meika það. Nei, semjum lag sem heitir Eat Me og sýnum á okkur píkuna. Það hlýtur að virka í þann anskotast kana. Já, ef það virkar ekki, þá geta þið fara að semja tónlistist á þetta. Þetta í Hanna og þetta svín virkar fyrir kanan. F95 blöð með ykkur þriðjudaginn 7. febrúar og sveppi með ykkur til 6 í dag að reyna að létta fyrir ykkur í annarkvort bíltúrin heim eða vinnudaginn. Já. Vonandi hafið það sem allra best. Já. Mjög gaman að segja frá því að Söngvaborg bandatíminn er einmitt hérna á skjánum fyrir framan okkur sveppa og er þetta bara ég sveppi eða er eins og Marja Björk sé að fara á ball? Sérðu þetta? Talandi hérna svona eins og Charlie sá hann. Já. Það er svona, sérðu, Hún gæti Helga verið- Braga er bara eins og krakki og Steinn Ármann, hann er bara eins og einhver sjóræningi, það er allir einhver svona gannibúningur. Já, massi. Já, og sérðu, svo er Marja Björk, það er svona eins og hún sé bara á leiðinu okkar gutt sitt ball. Já, Bara það er eða... eins og sé áramót hjá henni, sko. Já. Eða bara að, sækju vinnu hjá Geir og Goldfinger, sko. Nei, ég segi það nú kannski ekki alveg. Það er svona, það er ekki, hún er svona, það er eins og hún sé svona sexy típan að einhvern veginn, í ballatíma sem maður þarf ekki. Hún er oft þannig nefnilega, sko. Finnst þér? Hún sé oft sexy. Nei, og veist, hún er alltaf ofta að reyna að vera sexy, sko. Hún er alltaf svona, veist, stór og ljósærð og hugguleg hugguleg miðaldra kona á miðum aldri, skilurðu. Já. Og svo er hún alltaf að syngja með börnunum, sko, og hún er eitthvað fyrir pappana, sko. Já, ok. Það getur verið eitthvað þannig. Gæti verið eitthvað svona, pappi, minn okkur að horfa á barnið. Já, þá horfum við á Söngvaborg, ástin mín. Já, það er eina sem kemur til greina. Mér langar að horfa að sveppa, glemdi því. Það styttist í að við ringjum hérna í Sverri Þór Sverrisson sem er alnafni hans sveppa. Við ringdum í hann fyrr í dag og ákvæðum að stríða honum hans, eða bæði honum og stráknum hans. Því að það er alltaf verið að ringja í hann í símaskránni og beða honum að koma skemmt eitthvað staðar. Við ákvæðum að reyna inn á það, þannig að það er skemmtilegt og fleiri fastir liðir, hérna réttanda hodni, við ætlum að fara í stutturauglýsingar. Takeaway auglýsingar bara, sorry. Stórkostur með tveimur áleikjum á 1890. Castello, ekta eldbakaðar pítsur. We are family. Febrúar er fjölskyldumánuður á American Style. 12 ára og yngri borða frítt allan febrúar. American Style. Mokum út 400 milljónum. Víkingalottó, alltaf á miðvikudögum. Nýtt í bíó, Safe House. Frost, the most dangerous man alive. Mögnuð spennumynd með Denzel Washington og Ryan Reynolds í aðalhlutverkum. You're not gonna get in my head. I'm already in your head. Safe House. Been waiting a long time for this. Frumsýnd á föstudaginn í Laugarásbíói, Smárabíói, Háskólabíói og Borgarbíói Akureyri. Viðvörun. Búist eru stormi, sunnan og austalands, seinnipartinn í dag. Er ekki bara sófastemming í kvöld? Þú átt að skilið. Stöð 2 bíó fylgir frítt með áskrift að Stöð 2. Fáðu áskrift að Stöð 2 í síma 512-5100. Stöð 2. Skemmtilegri. FM 95 Blöð er í boði. Nýtt hjá Gretia. Nú getur þú fengið lán í 15 eða 30 dagar. Gretia. Lakkerol slættir úr körlunum. FM 95 Blöð er í boði. Nýtt hjá Gretia. Nú getur þú fengið lán í 15 eða 30 dagar. Gretia. Lakkerol slættir úr körlunum. FM 95 Blöð á FM 95. Skemmtilega símtal sem við Sveppi tókum upp fyrir í dag ásamt því við ætlum að halda áfram okkar kvesti að reyna að koma Sveppa inn í Apple-búðuna í Bretlandi, nei, í Bandaríkjunum. Já, þeir skella alltaf á okkur, það er gaman. Já, það er eitthvað voðalega viðkvæmið fyrir þessu, við ætlum að halda áfram með það hér og eftir, en Sveppi, það er vist komið nýtt ofurpar, vissirðu það? Nó, á Íslandi eða útlandum? Á Íslandi, þetta er sem sagt samkvæmt devaf.is. Devaf, Halldór Helgason snjóbrettakappi byrjaði með Stefaníu Ingadóttir fegurðardrottningu. Snjóbrettakappin ungi og efnilega Halldór Helgason og Stefanía Ingadóttir hafa opinbera samband sitt á Facebook-síðun sinum og heyrst yfir að hér sé næsta ofurpar Íslands á ferðinni. Halldór er einn mesti afreksmaður Íslendinga og orðin vel þekktur á heimsvísi í þótt íþróttin hann á snjóbretti. Þó hún sé ekki svo þekktasta hér á landi, þá má þú segja að Halldór sé einn efnilegasti íþróttamar Íslands og hann hefur náð lengra í sinni greini margir aðrir og Stefanía tók þátt í Ungfrú Norðurlandi árið 2009 og lenti í öðru sæti. Það er mætt nýtt ofurpar á Íslandi. Það ég verð nú að viðkynna svona full
Já, þetta Mikið að kalla þetta ofurpar. Ofurpar Angelina Jolie og Brad Pitt. Já. Bæði einstaklingar sem hafa náð þvílíkum fram áður en þau kynnast. Og þessi strákurinn, hann rosalur á bretti, sko. Já, hann sjúklega, ég veit ekkert hver þetta sko. Nei, ég búinn að sjá bara svona klippsblöð frá hann. Við ætlum að gera núna atur með nokkar 2. Já. Þá var pælingum að fá hann með, sko. Já, ég reyndar að sjá myndaðum hérna á netinu, honum Halldóri og Stefáníu. Ég held þetta væri bara systur. Já, hann með voðalega sítt hárstrákurinn. Já, og svona huggulegur. Já. Þetta svona, nákvæmlega, þetta svo tvíbura bara. Já. En, já, svo ok. Ofurpar kannski ekki réttan á því. Nei. Og þau eru örugglega núna bara að lesa þetta og bara, býtu, what? Já, ekki lagi með þau. Hvað að DFF að gera þetta? Já. Akkur það að kalla okkur ofurpar? Stefáni Ingadóttir lendir reyndar í öðru sæti í Ungur Norðurlandi, já. 2009. Einmitt, og hverjum ekki drullu sama? En hvað eru til ofurpör á Íslandi? Ofurpör? Já. Hvað eru svona helstu ofurpörinn að þínu mati á Íslandi núna? Það náttúrulega Björn Ingi Hrafnsson og konan hans. Hvað heitir hún náttúrulega? Hún heitir hérna með Bleikt.is. Já, Bleikt.is gælan maður. Já. Það ofurpar maður. Já, ég meina þau alltaf að stjórna netheimunum nokkuð. Já, Bleikt.is með að kíkja á gæn maður. Já, en hvað heitir aftur, það er samt, það er eitt annað ofurpar. Það var alltaf Birgitta Haugdala og Hanni hérna drómari. Já, það var á sínum tíma sko. Já. Ég er með það. Hvað? Ofurparið. Fjölnir Þorgeirs og Bryndís Ásmunds. Til dæmis. Já. Sjóðandi heitt sko. Já. Hún er samt, hann er svona meira ofurgaurinn þar, sko. Já. Bryndís er ekki, þó Bryndís er stórkasta leikona og góð vinkon okkar, þá er hún ekkert einn frægasta leikonan í Íslandi, sko. Nei. Jasmín og Addi Fannar. Það er ofurpar. Og það er ofurpar. Já. Og þau eru bæði skera sig úr fyrir það að vera sérstök. Hvernig sérstök það? Hann er náttúrulega rauðharður og var með dreadlocks og sítt hár og skar sig úr til þeim þegar hann var í skítamót. Já, hann var meira þá. Hann er, manstu, við hittum hann nú bara rétt daginn. Hann var nú bara óskup eðlugur. Já, hann er mjög velur og fínn núna, sko. Já. Og hún náttúrulega kemur frá Svíþjóð. Og Jasmín Olsen, er hún frá Svíþjóð? Já. Já, ok. Hún er sænsk. Já, hún náttúrulega... Já, hún fættist í Indlandi og var ættlendi Svíþjóðar og fluttið til Íslands. Já, en hún talar náttúrulega ekki fullkon íslensku. Nei, það hefur hlusta að horta á þættin hennar. Já. Á RÚV. Já. Það er æðislegt. Já, hún er með flottaði réttu svona, en það er alltaf svo fyndið að heyra fólk tala bjagað íslensku í sjónvarpi. Já, mér finnst alltaf þegar fólk tala svona eins og sé drukkið. Já, svona eins og... Ég var til að sjá hana og Dorrit saman með matreiðsluþátt. Já, skemmtilegt. Það var svona two drunk chicks making food. Já, það var svona henda smá sér í þær. Já, og ofurpar. Það er náttúrulega Óli Ragnar og Dorrit er náttúrulega ofur. Já, það er náttúrulega alveg ofurpar. Já, og þegar þú varst á föstu með Ungfrú Ísland. Hún var ekki Ungfrú Ísland. Ungfrú Reykjavík, maður. Herðu, ég ætla að setja þetta á næsta lag sem heitir Born to Die með Lönu til Rey. Blöndal heiti ég og beint á móti mér situr Sverrir Þór Sverrisson, en það vil svo skemmtilega til að hann er ekki sá eini á landinu sem ber þetta nafn, Sverrir Þór Sverrisson, og hinn einstaklingurinn er landslistþjálfari kvenna og þjálfari Njarðvíkur í körfubolta og spilaði eins og með Tindastól bæði í körfu og fótbolta og ég spilaði með honum í Tindastól. Nú, ok, er þetta fótboltagæði líka? Já, hann var mjög góður í fótbolta, sko. En þetta er ekki, svo er annar fótboltagæði sem heitir Sverrir Sverrisson. Já, það er líka bróðir Eyjólfs. Já, hann er bróður Jóla Sverris. Hann var mikið í Fylki og Tindastól og talandi Tindastól, þá er Tindastól konur í úrslitaleikin í bikarnum og óska ég hjartanlega til hamingju með það, mæta þar Keflvíkingum í höllinni og þar verður kallinn brjálaður. Þarf höllina fyrir svona leik? Já, þetta er úrslitaleikun í bikarnum, vilja einhverjum. Þetta er höllin í það. Herðu, það er hérna, en við ætlum ekki að ræða það. Við ætlum að ræða hins vegar Sverrir Þór Sverrisson. Því að hann var hjá körfunni.is daginn í viðtali. Það sem hann var að segja, ég er ekki sveppi, þetta er orðin helviti mörg símtöl og orðið illa þreytt. Því að það er mikið fyrir að hringja í þennan Sverrir og biðja hann að koma að skemmta hér og þar. Og hann segir, hann bæti við, það er líka hringt í heimasímann og talaði krakkana mína og spurt sveppa pappa þeirra. Þetta er orðin helviti mörg símtöl, ég þarf að fara að setja eitthvað í símaskarlun til að losna við þetta bull. Ég er ánægð með þetta maður, þetta fyndið. Og þetta var eitthvað sem við Sveppi tókum eftir og ákveðum að ringja bæði fyrst í heimasímann og svo í gemsana, svo það er mjög fyndið að þið heyrið þegar við ringjum í gemsana sér eftir að bara leið og þú segir bara, allar hvað skemmta, þá bara... Hann er strax brjálaður. Já, þetta fer svo veist, hann veit að þessi bara verið að gera grínir. Við skulum bara spila þetta hérna, þegar við ringdum bæði í svona Sverris og, já, Sverris sjálfan. Já, góðan daginn, Sverrir Þór, er hann heima? Nei. Hann er ekki heima, já, ég ringi hérna frá Fjölbraut í Breiðholti. Já.
takið þið bókanir fyrir hann ef þið var að vanta svo veislustjóra? Já, hann er ekki Sveppi. Nú er þetta ekki, hver er þetta? Þetta er ekki Sveppi, hann heitir bara alveg sama og pabbi. Nú er þetta pabbiðinn, já? Já. Já, ok, þetta er ekki hann, ok. En tekur þú, já, veistu nokkuð síman ég að Sveppa? Nei. Já, ok. Er mikið hringt út af þessu, þetta er alveg fyndið? Já. Ertu búin að svara oft svona símtölum kannski? Já, alveg svolítið oft, sko. Já, ok. En er hann eitthvað að fara? Hvað gerir pabbi þinn? Hann þjálfar körfu. Körfubolta, já? Já. Já. Hefur hann eitthvað verið að taka að sér eitthvað svona skemmtættrið? Nei, hann er bara þjálfari, sko. Já. Ég nefnilega, sko, það er allir, við erum að hringja frá FB, sko, og við dýrkum Sveppa, sko. Okkur langar svo að fá hann sem veislustjóra. Hver er það? Ég heiti Einar. Já, ok. Ok, þekkir þú mig? Nei. Nei, hvað hérstu þetta verið? Ég veit það ekki. Nei, ég bara er í FB, sko. Sveppi var í FB. Er það Sveppi? Já! Fattar það? Já, mér fannst það eitthvað, sko. Já, djöður ánægð með þið, mann. Það er ekki kallinn. Þetta er Sveppi og Ötti hérna í FM 95 blöð. Já, ok. Hvað segirðu? Það finnst. Við okkur fannst svo fyndið að hringi pappa þinn. Og bögga hann aðeins. Við erum að hringja bara beint í gemsan hans núna. Heldur hann svari? Hann er að vinna til alveg... Ég held að hann er að vinna alveg til 5, held ég. Hann er að vinna til 5, ok. Og ekki með síman á sig þá? Jú, ég hringdi inn og hann svaraði mér, sko. Nú var það? Á reynum að hringi í gemsan. Við ætlum að prófa að hringi hann og bögga hann. Ok. Og svo eftir, Já. þegar við förum í útvarpið og eftir klukkan 4, Já. þá verður að hlusta. Ég er okkur á æfingum, ég hlust alltaf þegar ég er ekki á æfingum. Hættu þá að æfa. Já, til að hlusta. Við heyrumst. Við ætlum að hringja og bögga pappa þinn. Ok. Ekki segja honum, ok, bye. Bye. Það er sama þótt maður breytir röddinni. Krakkarnir þekkja kallinn. Ógeðslega frægur. Þú verður að tala við hann. Heldur að pappi fatti þetta ég? Já, sko, hann er meira líkur hann fatti þetta sem ég, því að ég æfiði með honum fótbolta, sko. Samt er það þjálfari í körfu? Já, hann var bæðið í körfu og fótbolta. Hvað er í gangi hérna? Fyndi, sko, því að ég er, geðveikslega góður í handbolta. Nei, ég var ekki geðveikslega góður í handbolta. Og hann er geðveikslega, við erum svona 2 íþróttamenn sem heita sama nafni. Þú ert ekki íþróttamaður, Sveppi, hérna? Jú. Það hringir í hann. Reyndu að breyta röddinu og ekki breyta þér í papp. Já, góð daginn. Eitthvað svona? Já, góð daginn. Já, góð daginn. Ég kann ekki að breyta röddinu. Gerðu það samt. Já, góðan daginn. Já, Já, Sverrir Þór. Já. Já, góðan daginn, ég er að hringja hérna frá Fjölbrautaskólanum í Breiðholti. Einmitt, hver er þetta? Að þú hvort þið getur fengið veislustjóra. Hver er þetta? Ég heiti Einar, ég er í skemmtinefndinni. Nei, hver er þetta? Ha? Hver er þetta? Ég heiti Einar. Einmitt. Akkur? Ha? Nei, að því að við vorum bara, það er ásátti hjá okkur í mars. Er þetta Skúli? Skúli, nei. Nei, hættu þessu bulli. Nei, ég ekki... Nei, ég er bara, við erum á skemmtinefndafundi á FB, sko. Hvert ætlaðir að hringja? Í Sveppa. Nei, þú ert ekki að hringja hann. Nú, hver er þetta? Ég heit Sverrir, en þú ert að gera grínu mig. Hver er þetta? Er þetta Skúli? Þetta er Skúli, rafvirkji, maður. Nei, ég er að djóka, við erum bara ég heiti Einar. Hvað segir þau? Við erum bara í skemmtinefnd, hérna. Heitir þau Einar? Nei, ég heiti Sverrir Þór. Hver er þetta? Sverrir Þór. Fyndið. Þetta er satt. Ég var að tala við strákiðinn á hann, sko, hann sagði mér gemsæðin. Hver er þetta? Þetta er Sverrir Þór. Hver er þetta? Hættu þessu bulli. Ég hringdi í heimasímaðinn á þann og þá talaði ég við son þinn og var að spyrja hann, sko, hvort ég geti fengið samband við Sveppa. Þá benda mér á að hringi í þig og sagði þér samt að þú værir ekkert Sveppi, sko. Af því að ég heiti Sverrir Þór líka. Já, er þetta Sámaður? Já. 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 Þekkirðu hann? Ég kannast við hann. Já. Þetta er því Sverrir Þór þarna, Sverrir vitleysingur. Þetta er Sveppi. Nú trúum hann einhver svona lengur hérna. Þú ert einnig eftir 95 blöð.
Þetta er Utti og Sveppi, Utti með þér meir hérna, sko. Það er gamla fótboltahitjan sem spilaði með þér. Já, nákvæmlega. Hann var sprækur. Var Utti góður þegar hann var að æfa? Hann var þrælöflugur. Já, en er einhver skúli sem er alltaf að bögga þig, eða? Nei, mér fannst röddin vera þannig að eitt sem ég þekki fær að leika. Þannig að En ertu orðin svona þreyttur á þessu? Þú var strax bara, hver er þetta? Hvað? Já, þokkalega, maður. Þetta er búið að vera í nokkur ár, sko. Já. En þú verður... Ég veit gaman að heyra það, Við þurfum eiginlega að láta þig að hafa meilið að Sveppa því að okkur vantar sér gigg alltaf. Við viljum helst ekki missa. Ég alltaf spurður annars lagi hvort ég viti samt, þú veist, ég segi hver en veistu númer hans? Já, einmitt. Það er náttúrulega mjög líklegt. Já. Þú ættir eiginlega að taka bara númerið mitt. Gemsan. Hann er og alltaf þegar einhver hringir þá segir það bara, hringdu bara í hann. Það er Þú eru að vera með númerið sýnilegra. Já. En afsakað þetta, mestari, gaman að heyri þér. Ekkert mál. Ok, Sjálfnandir. Já, þarna var Sverrir Þór Sverrisson að tala við Sverrir Þór Sverrisson sem er orðin hrikalega pirraður á símtölum heimli sín. Og það var líka svo gott bara einmitt. Hver er þetta? Það var eins og verið mánudagur og hann var búin að vera á 30 daga fyllir. Ég var svo þunnur og pirraður eitthvað bara einmitt. Hver er þetta? Er þetta Skúli? Hver er þetta? Ég veit þetta grín. Hver er þetta? Hætti að bögga mig. En þetta var Sverris og já, meira hér framundan eftir smá en ég var að hugsa að spila fyrir ykkur föstudagslægið síðan á síðasta föstudag. Já, hvað tók hann? Hann tók Yfirgefinn. Yfirgefinn? Með Valdimar, já, skulum bara hlusta núna. Þetta er Sverrir Bergmann með síðasta föstudagslag. Með síðasta föstudagslag, fyrsta sinn sem hann tekur lag á íslensku strákurinn, enda, eitt flottasta svona íslenska lagi í langa tíma. Já, þetta hendur honum ágætlega þetta lag. Yfirgefinn með Valdimar. Það er yfirgefinn bíll út í vegakanti. Við þurfum að láta hann taka það. Já, það var stórkostlegt að láta djúsa það. Út í Vestamara þú læðist og leitar, líf þitt hemmi, í varg og veitar. Já, Sveppi, svona áður við förum í auglýsingar. Hvernig myndirðu lýsa þér inn á stefnumótasíðu? Lýsa mér? Já. Ef að þú værir single og ætlaðir að Ef ég myndi lýsa mér, þá er ég handtekinn fyrir sprengin og hverfisköld. Hvernig, þú veist, ég var ræðið þetta að hjálpa í síðustu viku, það er alltaf gaman. Það eru sem sagt 70% af þeim sem að taka þátt inn á svona síðum. Þeir ljúa, skilurum. Já, þyngd og eitthvað. Já, og segja ekki alveg satt frá, af því að hérna stendur líka inn á þessu að þeir vilja meina að ástin, útliti skipta ekki máli þegar komið ást. Þegar fólk er búið að kynnast og svona. Þannig að eins og inn á þessari síðu sem er rætt, þá er fólk að kynnist manneskjunni áður en þau hittast. Já. Og þá er ég raun eina sem eru búin að sjá er hvað þau eru búin að segja sjálft sig, sko, og kannski eitthvað eina mynd. Já. En þú getur aldrei dæmt að einni mynd, sko. Nei. Og þú ert að segja svona, hvernig, veist, en ef þú ert að reyna að kynna stelp á netinu, skilur þá ert ekki að senda henni post, bara hvert er þung og... Nei, það stendur í prófælnum, sko. Já, hvað hún er þung. Já. Og stelpur ljúa alltaf 2-3 kíló kannski. Já, og stráka líka, held ég. En það skiptir einhver máli með stráka, sko. Myndið þú segja bara ég er lítill með svona bumbu og krullur og skegg? Nei. Það myndi ég alls ekki gera. Í fyrsta lagi myndi ég ekki segja að ég væri lítill. Nei. Ég myndi segja að ég væri 1,73. Það er ekki mikið, 1,73. Nei, en það er mjög vont fyrir konu sem að les prófæli minn ef að staði bara ég er lítill. Já, reyndar. Skilur Þér finnst þú ekki lítill? Jú, en það þarf ekki endilega að segja. Nei, ég skilur. Sumt má bara satt kjört liggja niðri. Já, 173 cm. Ég myndi segja, ég er 173 cm. Já, hefur verið í betra líkamlegu formi? Já, bara, nei. Nei, ok. Það má ekki segja það heldur. Hvað er þetta að setja þar? Ég myndi segja, ég er 83 kíló. 1,73 og 83 kíló, þá ertu strax aðeins búin að skjóta þig fótinn, sko. Nefnum hann haldur sér rosalega massaður. En, þarna sér hún, þetta er gæi sem er ekki rosalega hár og kannski soldið í þingri kantinum, en hann er þó allavega að segja sannleikann. Já, ok, þú mátti fara þá leiðina. Svo myndi ég segja bara, by the way, ég er fucking Sveppi Krull. Já, þá er ég bara rest my case og kér líka að það væri í rönnu fyrir utan. Ekki í Ameríku, ekki á þessari síðu. Nei, ok. Nei, ég myndi segja að ég myndi að potið ljúum þyngd, sko. Já, þetta er eins og ég og Hjöppi náði mér heldur vel. Hann spurði mig, myndið þú segja og verið sköllóttur? Ég myndi ekki gera það, sko. Nei, maður myndi sleppa þið. En ef þú verið spurði hvernig er hárið ára litin? Já, það var ógst óþægilegt. Þú verður ljósarður eða þá myndi ég segja var einu svona skólharður. En það er nefnilega málið að sko, þeir sem að fara
inn á netið og að leita sér að maka, þá eitthvað pínu að. Já, af því að þú nærðir ekki maka á venjulegan hátt, skilurðu, eða eitthvað. Jú, samt þetta ekkert, jafn, þú veist, létt og heldur, sko. Ég meina, Fjölnir Þorgeirs myndi aldrei fara að leita maka á netinu af því að hann þarf þessu ekki. Nei. Af því að hann með svo gott lúk. Ef þú ert ekki að kynna stelpun til dæmis bara niður í bæ eða eitthvað, og hvað þá, bara Facebook eða? Til að kynna stelpum. Þú ert ekki að fyrir keil og hitta eitthvað stelpu bara... Já, það nefnilega máli, sko. Ég komin á þennan aldur. Ég á mikið að einstæðum vinnum og vinkonum. Og djammið ekki staðurinn þar sem að þú hittir makaðinn, sko. Þetta oftast þannig að þú átt kannski til sameiginlegan vin sem einhvern veginn húkar ykkur upp. Já, þetta matarboð og kannski, ég meina, sumarpartíin hjá mér, þau hafa nú aldrei leitt saman fólk, maður. Já, nákvæmlega. Þannig að fólk verður bara að mæta þangað. Fólk verður að mæta í sumarpartí á Söpagrólma. En 70% ljúga á svona síðum, fáum auglýsingar og svo ætlum við að hringja hérna í Apple og fleira skemmtilegt. Morgun þátturinn Magasín. Virka mótna klukkan 7. Ég líka að vita að melliböndin koma áttur. Melliböndin? Hvað er það áttur? Þá klipptu við stelpurnar hana sokkabúksnar og næra sokkabúksnar. Tramp stamp, mellibönd. Aldrei með stelpunni gera neitt að vera að kalla það eitthvað svona. Ja, bitte Abstand halten. Und ein Türöffner. Ja. Blas meinen kleines Schwanz. Alla virka mótna á FM 957. Stílar.is. Nýr hópkaupsvefur fyrir þá sem vilja meira fjör. Takeaway tilboð Castello. Stór pizza með 2 áleikjum á 1890. Castello. Ekta eldbakaðar pizzur. Gæðaþjónusta. Húsþjónusta BJB. BJB.is. Ekki komin tíma á eitt ferskan og góðan línubát? Sölabáta. Tilboð á stöðinni, tilboð í dekk, spurningu, útsölustæðinni, lægsta eldsneytisverðið, þetta allt í Orku-appinu. Orku-appið. App í hendi. Febrúartilboð í 10.11. Góuprins á 89 krónur. Kellogg's Bar á 89 krónur. Burn á 199 krónur. Frosin línuísa, roð og beinlaus á 899 krónur kílóið. 10.11. Alltaf opið. Nú bjóðum við okkar frábæru pítur sem smárétti fyrir öll stór og smá tilefni. Pítan, sími 562 90 90. Pítan, alltaf fersk. Smárabíó í samstarfi við Stöð 2 Sport 2 kynnir Risarnir berjast í Þrívík. Stórleikurinn Manchester United Liverpool í beinni útsendingu á laugardaginn í Smárabíói. Í hágæða Þrívík og óviðjafnalegu mynd og hljóðgæði. Miðasala hefst klukkan 10 á miðvikudaginn á miði.is. Takmarka miðamagn í boði. Fyrstir koma, fyrstir fá. Tryggðu miða á risaleikinn Manchester United Liverpool í Þrívík í Smárabíói á laugardaginn. Smárabíó og Stöð 2 Sport 2. Saman í Þrívík. Smiðju J.J. Abrams og frá höfundum Lost kemur hörkuspennandi þáttaröð. MH63, Alcatraz officially closed. Alcatraz hefst á 5. They were never seen or heard from again. Until now. Smeltu þér á áskriftin á stöð2.is eða í síma 5 12 51 00. Welcome to Alcatraz. Stöð 2, skemmtilegri. Hraðtilboð frá Icelandair. Washington frá 27.900. Brussel frá 16.900. Helsinki og Bergen frá 14.900 krónum. Aðra leiðina með sköttum. Bókanlegt til hádegis á morgun. Bókanir og aðrar upplýsingar á icelandair.is. Við veltum því stundum fyrir okkur hvort viðskiptavinnur okkar séu bara almennt hamingjusamari en aðrir. Maður spyr sig. Atlandsolía. Close, Calvin Harris á FM 957, Auðibli og Sveppi Krull með ykkur til 6 í dag. Já. Og svo má ég spyrja þetta kannski, þetta svona persónuleg spurning, en við erum verið ansi opnir með allt okkar rugl síðustu 10 árin. Hvað, persónuleg, hvað mennur það? Ég ætla svona að því að samkvæmt nýjustu könnun hérna í Bandaríkjunum, að þá... Hvað spyrja þig einum fyrst? Þetta Healthy Living sem að gera þessa könnun. Og senda þeir þér alltaf? Já, ég fæ þetta inn á svona FM preppi sem búið að borga fyrir. Þá sé ég allt svona sem getur verið gaman að fjalla í dag. Hvað búið að gera síðustu viku og eitthvað svona rugl. Cool. Þannig að þar les ég þetta og þetta sem sagt fyrirtæki sem heitir Healthy Living sem að gera könnun á konum. Já.
Og þeir komast að því að konur þurfa 30 mínútur at least, eða allavega 30 mínútur til þess að verða fullnægar þegar kemur að kynlífi. Og inn í því þá talað cuddling, seduction og foreplay, sem sagt kúr og forleikur og seduction, að tælingin þar með innifalinn, sko. Þannig ég ætla að tjekka, þetta eitthvað sem að stendst, þetta í Bandaríkjunum eða stendst þetta þér? Það svona nærðu góðum hálftíma? Ég pæla ekkert voða mikið í því, sko. Nei, hvað maður lengi að þessu? Nei. Ég held samt að hálftími sé, það ekki alveg svona ágætist tala. Jó, stundum það stutt, stundum það langt. Já, alltaf gaman. Aldrei oflangt samt. Nei, það alveg undir okkur komið, hversu langt þetta hversu langa tíma þetta tekur. Já, því miður. Skilurðu? Stundum, já. Stundum maður bara, á hraðferð eitthvað, skilur? Já, ég veit það, en það oftast, sko, maður oftast að reyna að passa upp á þetta sé nú ekki ofstutt og stundum þarftu að vinna með það, að fá að kannski þess að hætta og breytum stelling og annað. Já, svona að gefa þessu séns. Já, en ef ég búin að neyti áfengis í góðan tíma áður en að þessu kemur, þá geti ég ná svona 3-4 dögum held ég bara stundum. Já, það? Já, maður gengur mjög erfilega stundum þegar ég fullur að ég nái, Já, en það náttúrulega snýst ekki alltaf það heldur, sko. Nei, þess að þú klárir, sko. Já, maður kemur vel út, sko. Það bara, þessi stamin í kveikindunum, maður. Já. Það strax klára heldur en að vera búin eftir 2, skilur við. Já, en þá bara býður í hálftíma og gerir þetta aftur. Já, ég reynda. Já, skilur við. Það er nefnilega, sko, ég held að vandamál með kynlífi fólki að það pælir mikið í því. Þetta eitthvað sem að kemur og gerist og í loftinu. Mögulega kannski þetta, sko... Ef að spyrja konur, ef það eitthvað konur að hlusta, hvort þetta sé að marka þetta? Já, endilega. Já, við ætlum að opna, þetta Já, við erum hérna... Við ætlum ekki að gera þetta subluga, neitt. Nei, við erum að bara kynlíf. Kynlíf bara eðlilegasti hlutur í heimi. Ef það eru stelpur eða konur að hlusta, endilega ringi núna í 511-0957. Því ég vil svona að tjekka hvort þetta standist þessi hálftími eða 30 mínútur sem við erum að tala um. Já, og sko, ertu með einhverja sikti á það hvort það séu einhverjir krakkar að fara að hringja þetta? Nei, ég vil við skulum bara tryggja það. Þannig að þið konur sem að hlusta, þið með núna endilega hringja í 511-0957 og þið krakkar sem að hlusta núna, þið kannski bara svona... Já, hlustaði bara á útvarpssögu. Já, 511-0957 hérna, við ætlum að opna fyrir síman. FN95 Blöð, góðan daginn. Halló. Halló. Já, ok. Þetta kannski hættan við þetta, var þið ekki að skella bráð þetta strax? Takk fyrir spjalli, ofsa gott að heyri ykkur stelpu. FN95 Blöð. Góðan daginn. Góðan dag. Þetta ágætt umræða hjá okkur. Herði, já, hvað ert þú gömul? Ég 18. 18, ok. Það var að vera 19, ég taka það fram. Ok, svo er það leiðilegt það. Já, ég get ekki rætt þetta. Hvað rætt þetta? Herðu, við ætlum að reyna að finna eina svona eldri konu. Takk. Bæ. Herðu, við erum að hálum í setna maður. FN95 Blöð, góðan daginn. Hei. Já, og við lókum fyrir síman. Þetta var mjög gaman. Í FN9. Alltaf gaman að opna fyrir síman. Þetta meira svona bara að spyrja hvort er skemmtilega Teletubbies eða Algjörsveppi, sko. FN9 Blöð, góðan daginn. Halló. Já. Herðu. Kynna veist þú sér þetta geti. Það er ekki, allavega, kannski eru fullorðna konur að reyna að ná inn, en komast ekki að það eru krakkar að reyna að ringja núna. Já, en þetta er náttúrulega, sko, það er alveg þetta. FN9 Blöð, góðan daginn. Já, góðan daginn. Já, ok. Hvað segir þú? Ég segi bara fengt það segir. Ljómandi, hvað er þú gömul? Ég er 27. 27, já, ok. Er þú í sambúð? Nei, reyndar ekki. Nei, en hefur verið í sambúð eða svona á föstum? Já. Hvað fannst þér þessar tölu sem vorum að tala aðan? Hálftími, finnst þér þetta svona... Finnst þér að vera að marka þetta? Mér það alveg að vera að misjast því, hvernig fílingurinn er, sko. Stundum bara lengi og stundum bara betra, sko. Já. Þetta er nefnilega alveg kórrétt, sko. Já, það er ekki þetta alhæfa, en það er svona að vera að tala um sirka, skiluru, tíman sem að þarf svo konur nái sinni fullnæðingu. Já. Nákvæmlega. Já. Og þetta snýst... Það er líka svolítið eftir hvernig stuðu þið eru, sko. Já, eins og heyrir auðvitað, þegar hann er drukkinn þá dugar hann alltaf nóttina. Skilur, en það er ekkert endilega máli, sko. Nei. Það er ekkert að hjakkast bara alveg endalaust. Nei, það er ekkert jafn þreytt og að vera breytt svitapollur þarna við hliðina. Ég held að það sé ekki að gera neitt fyrir hana heldur, sko. Nei. En hvað já, býta hann að þú ert á lausu núna? Já. Má ég spyrja þig, hvenær er svona
síðast hvenær áttur góða stund síðast? Tja, ég held ég vil ekki svara því, sko. Nei, ok. Ég ætla að spyrja hversu langt það hefði verið, en ég sé bara á andlitinu og sveppa að við viljum meðlega bara fara að spila eitthvað gott. Bara við þessa spurningu svitnaði ég jafn mikið á síðastu stundaðekkinni. Já, þetta var svona óþægindarsviti sem að þekk. En þetta alveg, þetta svona solid hálftími alveg kannski eitthvað sem að vitir í. Já, það ágætt, sko. Já. En gildi það líka þegar þið eru einar? Stundum kannski. Ok, ég er áttu komið svið. Þetta er gáð, þetta er skemmtilegt. Já, en samt, mér líður einhvern veginn illa, og veist, þó þetta eigi að vera eðlileg spurning, en þú settir sjálfu tennu, þú gnýstir tönnu þegar ég spurði hana, sko? Já, ég veit ekki hvað mér finnst anstæðlegt að tveir miðaldra kallmenn eru að ræða kynlíf hérna við unga konur. Já, reyndar ef ekki bara að hætta að spila eitthvað gutt sitt lag. Það er frekar að við ræðum okkar á milli eða aðeins. Já, en ok, þannig að svipa þrút ein. Það hlýtur þá að vera misjafnt örugglega þegar að kona er eina stund að kynlíf, hvort að það taki 10 mínútur eða 40 mínútur. Þú veist, hvað er það hjá ykkur? Það segir það einnig. Það er miklu sóðalegra. Svona 4 mínútur, 5 kannski. Tops. Solid. Það er misjafnt bara. Þetta er mjög misjafnt, sko. Við getum náttúrulega við náttúrulega getum ekki verið með neinn áhöld. Nei, ég er ekki með... Þú veist, við getum hvorki verið með einhverja dildó eða sturtuhau, sko. Það er reyndar að það er til einhverja svona múffu dæmi, en við erum ekkert í því, sko. Nei, leið og þú ert komin með múffu utanum hann, þá þarftu að fara að líta í eigin barm. Já. Já. Það er eitthvað sem þú vill líka ekki að fólk bara svona rauti, hvað er þetta? Þetta er eitthvað sem ég keypti bara í einhverju flipi þetta daginn. Lekið til amerískef. Já. En herri, við ætlum að hætta að ríða þetta. Takk hérna, kjallaði fyrir þetta, vinkona. Ok, bye. Við getum ekki að ræða þetta. Í fyrsta lagi þá hringdi inn 10 börn. Já. Við ætlum að fara að spyrja hvort það tæki konur hérna út í hálftíma. Já. Og öll þessi börn eru núna að hugsa því dauðadrukkin, kaflóðinn. Hættu þessu, ákveður þetta búið þetta lókislegt. Ef þú ætlar að hugsa þetta mín, hugsaði þá þegar ég var með þetta lag síðasta laugardag í botni. David Guetta, Snoop Dogg. Þetta var Snoop Dogg með I Just Wanna Make You Sweat, sem er kannski ágætis lag svona eftir síðastu umræðu. Vonum ekki sært neina bliðuna kennir hann út einn, hún er allt voða saglust hjá okkur. En þetta er eitthvað bara svona, veist, ég veit ekki, er ekki líka pínu white trash að vera að tala um þetta eitthvað. Kynlíf? Já, eða svona eitthvað svona, hvað ert þú lengi að fá það þú ert ein? Mér leið bara hálf lítið eftir þetta. Já, það er svona gröð miðaldra kallar manni. Já, þetta var svona, eitthvað daburstu þetta, en við erum hættir því núna. Nú ætlum við frekar að hringja bara í Apple-umboðið. Já, ég vil hringja í Apple-umboðið hverjum einasta þriðjudegi. Já, af því að þú vilt vinna í Kína og vera að bera ofan að búa til iPad, eða ekki? Jú. Já, ok, byrju, hérna útskýra aðeins fyrir hlustendum meðan ég hringi. Já, þetta er sem sagt, við sáum fréttir af því daginn að það verður bákjör fyrir þá sem að væru að búa til iPod og iPad og iPit og pot og allt þetta dót sem að er að seljast eins og heitalumur út allan heim. Og fyrirtækið hefur aldrei velt í jafn miklum peningum eins og í dag. En þessir sem er að búa til iPada eru kannski ekki alveg að fá nú mikið fyrir sinn snúð. Og þetta er fólk sem er bara í einhverjum búðum svona, og menn vilja meina að þetta séu bara hálfgerða þrælabúðir. Og þetta eru búðir sem að ég væri til í að vinna í. Komast í einhver almennilega þrælabúðir og vinna við að búa til iPad og iPod. Halló. Kemur alltaf tölvan fyrst þarna. Já, halló. Halló. Það rugglaði þetta maður. Halló. Apple. Við erum samt sko. Það var að virka. Það er ég að hringja aftur. Ok, býtu. Halló? Ég ætla bara að ringja aftur. Skelltur á? Já. Nei, það var bara einhver annar hlustandi hérna. Tala aðeins. Tala aðeins, já. Ok. Og við höfum ringt öðru hverju í Apple-umboðið úti í Bandaríkjunum, nálega ekki í New York. Og það er alltaf gaman leið og við minnumst á eitthvað í sambandi við að búa til vörurnar fyrir þá og Kína og eitthvað svona. Þá skella þér strax á. Og það er, ég veit ekki, það er eitthvað fyndið við það og gaman. I'm an automated system that can handle complete sentences. How can I help you today? I would like to work in Apple. Og segir hann eitthvað rugl nú. It might be better if I get someone to handle that. Please hold while I transfer your call to a specialist. Thank you, computer. Ok, ætlaðu að tala um það, Seppi? Já, ég er svo lélur í ennsku. Það er bara gaman.
Gaman fyrir alla nema mig. Segðu bara, ég langi ekki að vinna hana. Apple Fifth Avenue, this is Patrick. Oh, hey, Patrick. My name is Sweppi, and I'm calling from Iceland. Hi. I was wondering because I don't have a job here in Iceland. I'm looking for a job in the USA. And I saw pictures of people in China. They were making iPads and iPods. And what do I do to work for Apple, in China to make these things? Well, they don't have clothes on and they just lie and, I don't know what exactly you're asking. If you want to work for Apple, you just go to apple.com. You can find it there. But if you're talking about something else, I don't really know. Yeah, apple.com. We don't have internet in Iceland. Okay. I just want to go to China and work for Apple. All right. Be almost naked, lying somewhere, nothing to eat, and make some iPods and iPads and all that shit. You know me. I mean, I just want to leave the country. Okay. Hi, my name is Alden. I'm Sweppi's manager. I was wondering what he's trying to ask is how do we get him out to China to work in that factory? I'm gonna try to help him. What should be our first step? No idea. I don't know. I work Apple retail. Okay. Do you guys wear clothes? Yep, we wear lots of clothes. Okay, and no flies in your eyes? Okay, you guys can have a good day, okay? So you can't help us, sir? I cannot, unfortunately. All right, you have a good day. How much is an iPad? Jæja, það hlaut bara leið og umbóðsmaðurinn mættir, þá skellt á í þessu drasli. Hann hefði ekki að tala við okkur. Hann brjála. Hann var samt, við náðum að halda honum lengi. Þessi talaði mun lengur við okkur en síðast, en heyrður leið og þú byrjar að segja I wanna make an iPad in China, þá bara svona... Já. Þetta eitthvað vandræðalegt fyrir þá. Já, þetta mjög, hann verður skammað núna fyrir það að hafa ekki skellt strax á, Já, þetta voða vinkvæðend. Þetta örugglega búið að ákveða þetta þarna bara. En þú ert mikill Apple maður, sant? Þú ert alltaf með eitthvað að þú veist tölvur og... Apple China. Apple í China, Apple China, Apple sína. Já. Er í búið KFC. Singer Twister á 699 krónur. Fáðu þér. KFC, svo gott. Taktu þátt í Chicago Town pitsuleiknum, safnaðu númerum sem eru inni í pakkanum og stimplaðu þau inn á chicagotown.com. Fjöldi vinninga í boði fyrir alla þá sem safna nægilega mörgum númerum. Leikurinn stendur til 31. mars. Fáðu þér Chicago Town Deep Dish Pitsu í næstu verslun og vertu með í Chicago Town leiknum. Pítur, frábærir í veisluna, fundin eða bara hvað sem Pítan, sími 562 9090. Pítan, alltaf fersk. Hefurðu smakkað tuttan á Hlölla? Bara góður. Hlöllabátar, ávallt ferskir. Tryggðu þér miða á risaleikin Manchester United Liverpool í Þrívík í Smárabíói á laugardaginn. Miðasala hefst klukkan 10 á miðvikudaginn á miði.is. Smárabíó og Stöð 2 Sport 2 saman í Þrívík. Dílar.is í dag. 10 mínúnda kappakstur í go-karthöllinni á aðeins 1500 í stað 3000. Dílar.is. Nýr hópkaupsvefur fyrir þá sem vilja meira fjör. Nýtt í bíó. Safe House. Frost is the most dangerous man alive. Mögnuð spennumynd með Denzel Washington og Ryan Reynolds í aðalhlutverkum. You're not gonna get my head. I'm already in your head. Safe House. Been waiting a long time for this. Frumsýnd á föstudaginn í Laugarásbíói, Smárabíói, Háskólabíói og Borgarbíói Akureyri. Rauður risaslagur í ensku úrvalsdeildinni. Liverpool sló United út úr bikarnum á Anfield. Núna komið að uppgjöri á Old Trafford. Manchester United Liverpool á laugardag. Fáðu þér áskrift í síma 512-5100 eða á áskriftarvef Stöðvar 2. Sport 2. Enski boltinn. Happy Days á B5. Frábær happy hour verð á B5 milli 16 og 22 alla daga vikunar. Happy Days á B5. FM 95 Blö í boði.
Lakkeró, ekki fyrir fótboltastráka. Nýtt hjá Kredja. Nú getur þú fengið lán í 15 eða 30 daga. Kredja, láttu það eftir þér. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö. Á FM 957. FM 957 og settum með okkur hérna, já, allavega korter í viðbót. Já, og ég vil minna alla áttaðandur íslensks handknattleiks að það er stóra leikur í kvöld í Víkinni. Það er Víkingur, Old Boys, á móti HK og þar er aldrei að vita nema Sveppi Krull fái að vera í hægra horninu maður, snúan maður. Víkingur, Old Boys á móti HK. Já, HKB eða eitthvað svoleiði sko. Það er hörkuleikur maður. Er þetta deild eða? Þetta er deildin, þetta er utan deildin í handbolta. Nó, já. Og þar erum við að spila sko. Og það er leikur í kvöld kl. 9 í Víkinni. Það er frýtt inn. Já. Frýtt út. Skrítið að skulle vera frýtt inn. Já. Þetta lítur að vera leikur sem hefur vakið gríðal athygli. Já, það bara, þú veist það. Er ykkur að mæta á þetta? Nei. Allt of fáið sko. Já, nei, þetta er náttúrulega bara gaman sko. Já, þetta er bara djókið. Mér er alveg saman hvort einhver sé að horfa eða ekki sko. Já, þú vilt ekki fá fulla höll. Bara komast inn í íþróttasal, reima á sig skóna, setja teip á öklan, klína smá harpix á skóna, byrja að hlaupa og skjóta þess á markið, manni líður eins og atvinnum manni. Já, það er svo ógæðslega gaman íþróttum. Það er stórkostlega. Og líka sko að því að ég er svo vanur handboltamaður, ég er svo lunginn og ég er svo... Hvað ertu gamall þegar þú hættir í handbolta? Hókina reynslu sko, ég þekki það alveg út og inn. Hvað ertu gamall þegar þú hættir? Ég er hættur. Já. Ég er ekki hættur. Já, veist, þú svona sást fram á það að þú var ekki að fara að gera mikið með þessa hæfileika hérna. Við getum annað þannig þú meina hvenær kom sá vendipunktur í lífinu að ég þurfti að velja? Nei, þú þurftir ekki að velja, þú bara svona áttaðir á því að það væri að fara alltaf tín í þetta. Ég var, já, bara, veist, ástæðan fyrir ég hætti var því að ég var, sko, þetta var hverjum degi æfingar. Já. Og leikur og erfitt, sko. Já. Og ég var í sultu fínu formi, sko. Já. Og logandi örfendur í horninu. Já. Og ég valdi bara grínið. Já. Þú lendir í svona Rod Stewart momenti og þú ákvæmst að velja. Já, það ákvæmst að velja bara grínið. Nei, ég veit ekki hana. Ég þurfti að hafa mig allan við. Ég er kannski mögulega getið verið að spila með meistaraflokki í gamla daga, sko, lengi og svona. Já. En ég dætti út og flosnaði upp úr þessu eins og öllu sem ég tek mig fyrir hendur. Já, það svipaði einhvern veginn hjá mér. Flosnaði upp úr það var byrjað að fara svo mikil tími í þetta. Það var þannig, maður var æfingar alla daga og eins og síðastu tímabil mitt þá spilaði ég með skallagrími, sko. Ég var að keyra alltaf í Borgarnes, það var ekki hægt, sko. Keyra í Borgarnes? Bjóstu það á Sauðárkróki? Nei, bjó hérna í Reykjavík. Keyrður í Borgarnes á æfingar? Já, við vorum 4, sko, ég og Valdi Chris og Andri og fleiri, sko, sem voru bjöggallir í bænum líka. Og hvað, keyrðu það á mánudegi og heima á föstudegi? Sverris, þetta er Borgarnes, sko. Já, þetta er 40 mínútur eða eitthvað. Já, voru göngin komin? Já, það var 2000. Enga stund að renna á það, sko. Jú, samt ekki fyrir eina skitna æfingu með skallagrími, Crimea River, sko. Það er ekki drullu saman skallagrími. Ég sé ekki að þeir væri með fótboltali, sko. Þeir voru í fyrstu deildinni og voru í úrvalsdeildinni fyrir ekki svo löngu síðan, sko. Það var í fyrstu deildinni. En varstu ekkert í fótbolta eða? Gast ekki þar eða? Jú, svo æfði ég fótbolta í mörg ári með IR, sko. Fannst þér alltaf miklu skemmtilegri í handbolta eða? Já, ég var betri í handbolta en fótbolta, sko. Já. Það var líka því ég var í hotninu. Ég var í hægra hotninu, ég var örfendur. Og hérna, það var eins og fáir örfendur. Hékki svona lengi í þessu, sko. Já, en allavega fyrir ákosama, þá getið þið farið að sé þennan leik í kvöld. Hvað kostar inn? Frítt inn, frítt út. Frítt inn, frítt út. Víkin 9. Víkin klukkan 9. Klukkan 21.000. Það er aldrei að vita nema að sé ykkur krakkar alltaf sem er enn að koma á ræði. Já, þetta er gaman, sko. Með hvoru liðinu spilað þú? Viking, hvað er þetta eitthvað ruggla? Hvað er þetta að fara að kepa með Háká? Já, þetta er einhver lið að mella. Er það ekki bara eina liðið sem átt eftir að halda með á Íslandi, Háká? Það er bara ekki komið neitt óvart. Já, við skulum þetta í fallega tónlist. Endilega. Hver er að syngja? Það er enginn að syngja. Hver er að fara að byrja að syngja? Rihanna. Nei. David Guetta. Nei. Michelangelo. Leona Lewis. Mjög fallegt lag. Hvað heitir hún? Hún heitir Leona Lewis, þessi skvísa. Þetta er enda lag sem að þeir vinni minni í Snow Patrol gerðu þessum tíma. Já, Snow Patrol. Þannig er Leona Lewis búin að setja þetta í nýjar nærbuxur. Mér finnst þetta betra uppaflega, ekki?
Og hitt ógeðslega flott með Snow Patrol, það eiginlega betra. Já, en það líka bara eina lagi sem Snow Patrol hefur gert það ekki. Nei, þeir eru hellingalögum, það góð hljómsveit. En herðu, haldið að Rikki G hafi ekki verið að labba í setti sem þýðir að vaktin okkar sveppa fyrir að ljúka þennan þriðjudaginn. Hárrétt. Ég minni á FN95 blöð á morgun, það voru Pétur Jóhann með mér og Sveppi, það leikur þér í kvöld og annars feskur ekki bara. Já, annars ljómandi góður sko. Já, kemur alveg sultuslagur eftir helgina og... Já, herðu, það klikkaði hittaklefinu hjá okkur, hann verður mættur hérna aftur næsta þriðjudag. Alveg rétt, og við reyndum að ná í nokkra. Já, hann svaraði ekki hérna sem hann búinn að lofa að heyri í okkur, en við ætlum að ekki segja meira en fyrir bara í næstu viku með það allt saman því að það verður eins og ég segi mætt hérna næsta þriðjudag. Það eru örugglega margir svekktir þarna úti. Þetta í fyrsta sinn sem FN95 blöð byrjaði, við sem ekki með hittaklefa á þriðjudegi, sem leiðilegt. En við gerðum aðeins Sverris og... Já, svona lífið maður getur ekki að fengja allt upp í hendunar. Nei, svona heimur útvarpsins ótrúlegur. Ég mjög ánægð með að þessi vakt skuli hafa heppnast og sé búinn því að ég var lentur 6 í nótt og eftir erfiða helgi. Lítið samt ótrúlega vel út. Takkaði fyrir það, kallið minn. En ég held að ég verður strax á munnferskar á morgun. Við get orðuna þannig, ef ég væri ennþá að vinna í vurt á laginu þar, þá verður búin að hringja þinn í veikan. Það hefur verið veikur í dag. Ójá. Það hef ég sagt bara, herðu, hérna... Það er helvitis flensa. Ég fekk eitthvað djöfisins viðbjóð nótið maður. Mikil kverkaskít. Ég er að segja, þetta er ekki þinga, ég sverða það. Ég fekk mér ekkert á sunnudeginu með neitt, sko, og bara pín á lögut. Þetta er bara eitthvað djöfisins flensa sem er að ganga þarna úti. En svo líka tók maður alltaf triksið þegar maður hringdi sig veikan. Að passa þessi að það var eiginlega svona ótrúlega að vera veikur bara 1 dag. Já. Þannig ég var eiginlega alltaf allavega veikur í 2 daga. Já. Bara svona, ég er að skána en ég ætla að reyna að koma á morgun. Ég er búin að vera veikur í 2 daga, ekkert að mér. Ég man sko nefnilega, einhvern tímann þegar ég var að vinna á Þ.G, þá var ég veikur. Hvað varst þú að gera á Þ.G-verktökum? Ég var naglhreinsa spýtur og skafa snjó af timbri og svona. Ok, varstu svona the little bitch bara? Já, svolítið. Þeir kölluðu mig mannslíkið. Þeim fannst ég vera svo lítill og ógeðslegur og þeir kölluðu bara mannsparturinn og þeir kölluðu, ég fekk ekki hamar eða neitt. Þeir tók alltaf af mér hamrana. Ég mátti ekki vera með hamar. Ég átti bara með kúpinn en naglhreinsa. Þú varst bara litli viðbjörður þeirra? Já, svo alltaf var ég kannski búinn að vera í PlayStation alla nóttina, sko. Og Johnny, ekki félagi minn, var að vinna með mér. Og ég hringdi í John kannski klukkan 7:30 morgunin þegar hann átti að vera að mæta í vinnuna líka. Og ég bara, heyrðu, hann er að segja að ég sé veikur. Þá var hann, ég er nefnilega líka veikur. Já, það var alltaf veikur þegar ég var veikur. Það er ömurlegt því að það er ekki að hjálpa líginni þinn. Nei, allt í einu við 2 veikir á mánuði og allt pirraði mig. Já, það er pirrandi sko. En varstu mikið í því að ringja veikan þegar þú varst ekki veikur? Nei, ekkert oft sko, svona einstaklega sinnum ef maður átti langa nótt í PlayStation. Já, ég tók eiginlega svona eins og mummi vinnu minn sagði á sinni tíma, ég tók mína 2 daga mánuði eða bara. Já. En ég á það inni, samkvæmt sko verkalýsfélögum hér í landi eða eitthvað svona. En hvað ætlar það svo að gera þegar þú verður loksins veikur? Þá bara sýst ég að mér. Einmitt. Og sér ég mættur inn í dag, grjóntarður. Takk aðeinslega fyrir hlustununa, takk ég vel á móti Rikka G og svo verður við Pétur Jóhann með ykkur hérna á morgun. Ekki töff að enda þetta auglýsingum, en ég þarf því miður að gera það í dag. Bara spurta. Nú eru hlöllabátastæðinir orðnir 10. Ávallt ferskir. Þessar milljónir vinna sig ekki sjálfar. Víkingalóttó, alltaf á miðvikudögum. Viðvörun. Búist er við stormi, sunnan og austalands, seinnipartin í dag. Er ekki bara sófastemming í kvöld? Þú átt að skilið. Stöð 2 bíó fylgir frítt með áskrift að Stöð 2. Fá þér áskrift að Stöð 2 í síma 512-5100. Stöð 2. Skemmtilegri. Þriðjudagur þú og 1000 kall. Já, þriðjudagstilboð á Dominos. Þú sækir miðstæða pítsu með 3 álagstegundum á 1000 kall. Dominos, 5 þetta, 5 þetta, því það því. Nei, ég meina 5, 8, 1, 2, 3, 4, 5. Fjölskyldutilboð Castello. Stór pizza með 2 áleikjum, miðstæð hvítlauksbrauð, stór brauðstangir og 2 lítra gos á 3, 7 og 90. Castello. Ekta eldbakaðar pítsur. Pústþjónusta. Pústþjónusta BJB. BJB.is. Glasso, Vitamin Water Kynir. Asilia Banks í Valsheimilinu. Hundurinn þinn getur ekki talað, en ef hann gæti það, þá myndi hann velja Pet Head gæludýraverur. Kíktu á pethead.is.
Nýtt í bíó, Safe House. Frost, the most dangerous man alive. Mögnuð spennumynd með Denzel Washington og Ryan Reynolds í aðalhlutverkum. You're not gonna get my head. I'm already in your head. Safe House. I've been waiting a long time for this. Frumsýnd á föstudaginn í Laugarásbíói, Smárabíói, Háskólabíói og Borgarbíói Akureyri. Úr smiðju J.J. Abrams. Alcatraz officially closed. Alcatraz hefst á fimmtudaginn. They've never seen or heard from again. Until now. Smeltu þér á áskriftin á stöð2.is eða í síma 512-5100. Welcome to Alcatraz. Stöð2, skemmtilegri. Þriðjudagstilboð Dominos. Þú sækir miðstæða pítsu með 3 álagstegundum á 1000 kall. Dominos 58 12345. Hvað með fotn í þessu?